Шукарат па ќе ја валендикутне, дихене и емисија Еурором, дуито сезона ко bishushtarvakti.mk. Јако сезона си неаме ги интересно пално коте со асаргема акценти таро повутер политикане партики Република Македонија, нума сарте невладина организација, сарте ја вер активностија пално ероменцар ки Република Македонија, ко Балкан, сарте ко Сумна. А кога ова кината е асавкритен појака джаки дуито сезона, коте со коволамен не води кибе, ја не вова кириба пално е ромењоре ситуација. Па ќе вака и керату мари сама, далеа со кадикен ко наредна некобар да кикија, ја тикни ретроспектива со са на кляки август сезона 2016-2016 ки емисија Еурором, па одва и ранаемен ко студио те шете хавляра ја те вакерату менге со кадикен ко наредно периоди ки сезона 2016-2017, а далеа со ка чива акценти ко некобор точке. А човен амаре програмаја, пали ака ја ретроспектива и ранаемен палал те вакерату менге со кадикен ко вутне некобор чона ја масекоја ки емисија Еурором, со джала ексклузивно ко bishushtarvakti.mk. Те ва керијаме ја е побутер баше екава биш бештари е романи политикани партија, ти ранаме нари палао, почетој тја, со сине, сарине, терпон Милинопе ја каса, ки бакалам реално најбари романи партија, ки Македонија, джалава дека се се подпредседатели таво ЦЕР, тоа ли са прво партија, ва после си неме саве јавере политичка партија, Мрешинген, те керен тумен са сујзе Ромегоро политичка партија, ту президент. Ем полно джијака на сијан, биш беш председател ќе кај пат. Ај повише баш ја кава историјати, баш интересна. Ти па захренал, помарал биш штар вакти, вакти. Шукар викава со керенавути, бод проспективно, бод за кратко време, улем проспективно, маѓе и бут мило. Туку ти ранамен хо, сојок се Ромегоро, сари формимо, биш беш, аквајтено, аркана јубилано панство конгрес, сојок се Ромегоро, а мене и политичко партија формирин гамла джале на када 96-та година. Најнормално, ме сум си на подпредседатели ко ЦЕР, и си се бе писани форми ми каја политичка партија. Се бе питано, каја мен си апсине, дуј депутатија ко парламенти. Дуј депутатија, тари партија за целостна емансипација е Ромењери. И одаја партија целостна емансипација е Ромењери, ме сум си не подпредседатели, и одаја партија, нормално, домингам кај што никој никад више не си доминува тоа прате, нормално и Топана, центар, општина, ка навише бод парој тикло од тар пратенеко. Нормално си имам сина дви пратеники ако парламенти, но ало време кој фактички пало ик масек, на мен си имам сина кој кабинети е фај кој е опорено пратенеко најпозната марова. Прво политичари, ем прво депутати. Ама си јам цине заедно Кијексова, Особрани, сине Амер, значи Карши, Карши беше сина, и Кумасек, и нормално ме са рек под председатели, са рек Терноманиш, очекунава сине Лестар, кај Валени од другото дома са цвоја. Но, ме вакерава истина, ме ценава Бутев Хајко, една пут е фајко, и срцо ценнава е фајко, ме мате ценнав сине е фајко, најте да сине сар пратенико и упрек ки шутка ко поштат, и веки нолпе со поштат, фајк абди те продолжи на ко сојет на обстина шуторизари, че опес лес кројна, ја ке че дојтано, фајк абди веки нолпе со поштат, и шутка ко родота. Чи ме ценинавале, пошто и навале, са, но политика и песка политика.
почмина таро дова, таро прво протестен перформанс, ко те со сне англо министерство баш и о здравство. Морате пенав дека ки шутка си повише проблеми, ама кова и ек таро актуелно проблеми баш и амендеро мане джувленге. Ко те со кергем нале англо министерство баш о здравство, о перформанс, ко те со родингем те анопе саменге гинеколошко кабинети, ко те со кај керел сарматично гинеколого, пошто джана е дека и шутката ни бари сар населба, е мовто иля де джувля та неко репродуктивен период и ола аджи керена панд. Лестар сне дин тоа менге ветување дека докториске кадал пес мотивација таро дешу панч иля де денайра башо дуйберш сар пошукар налите пријави на опе гинеколог. Ама баш од ова, ко разговор таро е докторен цар, нали, со кера еле на мен цар, гинекологија кој тане, олава керге дека од ова бутхари ленге цар мотивација, ем дека напријавен ге без никој баш и оглас. Пало од ова, англедерија курко, кергем исто агарија протестен перформанс, коте со снеа мари главно цел нали повторно те подсети нале дека амено романе джувля аджикераја гинекологот е анопески шутка дека од ова со дингеа трин пути ко курко те авал токторија кате таро чаири на задоволинола нали од ова тоа сар доктори сарматично доктори коте со министери за здравство ва кирја нели дека акате каде ме супатија е кам не джувленге су, нели нормално наштите реализри но што на нематично гинеколог, хем башка, нели баша кала мерке су требала да користине на романе джувля, ко ја вера институција су требала да препратине ме пеко теко таро кам не ба, наштите користине не ба, што поради од ова дека, нели о само од матично гинеколог су ленге, требала да пиши на ленге шифра, која ка користи на ленге за тоа ленге бесплатно користиме од ова услуге. Исто агарени пред министерство, кога се нјамен о перформанс, о министери, ветунгеа дека го воламен гинеколог за дуј масек, но после од ова мен нели диклам дека накле од два периоди, решим јамамен тоа воламен повторно пандека, перформанс кој дека посетина е гинеко е министере дека амен пандуџара е дека и се амените сар. А саки идеја, саки програм на универзитет. Кога гор магавате поздрави на вса е маншен со каде кен ака ја емисија тлите магавто ке будбахт са стипе ака ле емисија ја миломаге се инуме о дуито мануш ми сафири ко бишу штар вактија. Значи, о Рома Верзита сар организација, им сар програми не постои ни панда ко дуј милијато јекто беш. О Анафа вела ко таро латинско лафе со пенала пе универзитас. Значи мало дирини кјо кеа група Мануша Колата не академција, значи роми академци, ко баре учитне универзитетија. Нево ки ко Рома Верзита стано кај Пало Добором Берш е котаро најважнија бути со кергјамота, но више Рома Верзитас функционири нела сар здружение на граѓани, значи независно, самостојно, организација коте исто агјахарета не Мануша колата не дипломирана рома, академција колата не ко са, запишиме ко са универзитетија, Мануша кола си не дел котаро Рома Верзитас, исто, од овата, но јек битно моменти шајте пенав, значи Пало Добором беш керин до бутики несави програма кова си не составно дело котаро и фундација Отворено обштество, а канаква здружение леля јек не ви сила, не ви енергија, те шајте водинела Рома, Рома колата не дипломирана, Рома кола магена нешто побутер те керен бути ко академско нивело са е роменге ки држава. Така, освен кога се кони што како здружение се нели цел да и те си као дека и оромада шекерина. Да. Си англедерцин се не реално под покровителството на фондација или па ја вера кривнени на тумарите.
Kaka moment je najverjetno i cel sinica i Ormana šakirana i Romeji. Baš agjare, palodišu panč berš mangljam, te si kavaka je oromata nespremno kokorite kerem butija, posebno te ova odvojme kotar starine, te funkcioniri nas razdruženije, pravdo, kote so svako rom, na samo studenti okolada romakolata neko maškarutne škole, šajte avenem, te pomožina olenem, te kera zajetičko buti, starine. Efta berš oja na kle sar so da stipendije baš o romane sredno školci, od ja i nejek programa. Bila sam koja amen sar ministerstvo li ljamla, em produžiske ramo do vas o prethodno neko javer implementiri zla se savki programa. Palo efta berš oja šajte penavka i melično, si um bud zadovoljno, taro rezultatija, so resljam baš o akala efta berš. O rezultatija ta ne импозантна шајте пена. Та не е единствена резултатија ко региони, тројала кава проекти со реслјамте анален, ки машкарутни едукација башо ромаки Македонија. Мангалате потенцирина в некобор резултатија, со и манге бут битна, ем битна та не башо министерство, со ске а кава више на не проекти, а кава тано е јавно политика со и држава, министерство, баш и едукација, тројали управа, керела, баш образование Роменго Рок и Македонија. А мен свако берш упро е њавар дешу 8% таро сао долачаве со лена амен дар стипендије, успешно на кена таро јек која вер берш. Значи, одвај јек баро успех таро, шовшол, джико шовшол упинда стипендије козом со даја ко просек свако берш, таро панч джико деш средношколција само на кена успешно оберш. Емо да ваа менге буд баро резултати. Ја вери интересно резултати со на само о квантитети кај уло пошукар о бројке. Нума емо квалитети о резултати со средношколција ленален таро ленгере средна школе гело наопре. Прво берш амаро просек си неса со палуно средношколцо со лилја стипендија си неса 3.00. Нума свако берш од ова просек джава си не наопре, ма мен реслам джико 3 саранду ефтате овело палуно средношколцо. Од ова тано дек баро прогрес кет краја лафи башо квалитети со средношколци арома, а не на кота. Нума ака нана не репери ко средношколци арома само те лен јек тројка за да те овелен шајди пете лен стипендија, нума ака на бори не на пете овелен побаро просек со ске и финансиско поддршка со лен аласта стипендија зависи нела таро просек. А мен си јам панч категорија, свако категорија родела по просек за да шајте лен повише пари. Романотерно центро, таро кава беш, таро почеток, таро кава беш, керила бути кој е меѓународно проектива, кер до романо геноцид парти, таро европакер историја. И ко пресред, таро дешто декември, кова си меѓународно манишека нехака ја одиве, а мен керая, значи, аке конференција, те да ко джанипе, те воздао свести Манушенгоро, те вакера дека у Румано геноцид исто ке ге харте, значи требало те овел дел таро цело акава, значи човекови права образование. Аква проекти, значи, кера или ке кооперација ефта државенца, рисија мен партнерија тари Португалија, тари Германија, тари Словенија, тари Француска, тари Маджарски и аменинјам апликантија. О проекти, значи, се содржимо, значи, таро побутер компоненте, меѓународно, нума е локална активност, а мен која прелаква бирш, ке дингјаваме, у партнерска организација, значи, добинге знајне, баш и ек специфична методологија, Living Library, која со вакири сар теке да сакала сторијата ропуре мануша,
Jag minns att putterne generation tycker att jag puna där i disseminatia ko sa emano Schengen. I sija men, znači, ko akva delo i sija men impozantna rezultatija, jer u projekti, znači, je kofat, pobar ofat evropsko ke doljela ramke, znači, u brojketa le previše bare, i sija men bud baro broj direktna korisnika tano projektija. Palo o međunarodno treningo, znači ja men kerjam butiko lokalno levelo, koristim isto kjarte različna aktivnosti, ja sam slušajte te dik helpe akateta, znači i sija men delotaro egzibicija, kerjam teatro, kjarjam isto kike harte lokalno nastinja, ko te so purimanušen legarjam, palo škole, palo паро романе махале морате вакерав за да те он вакерен пири историја сарнакле со приживинге сарине малтретириме са социјалните джанел пет сај цело романина нација значи те джанел пе баше јакја тема о романо холокауст. Вашата политичка партија, како и другите европски политички партии, го фокусира денот на повеќе симпозиуми, конференции, прослави од различни карактери. Постојано некако не може тоа да се напредно, но само 8 април и околу 8 април. Дали би можел генерално разговараме дека треба и во другите дени од годинава да се работи околу оваа тема? Да. Ромското прашање да се подигне во некој ниво и... Да. Токму тоа, ние прво го правиме внатре во структурата на нашата политичка партија. Сериозно и одговорно зборувам дека нема и од поголемите политички партии толку годишно состанување за вземање на ставови, испитување на одредени проблеми и начини како да се излесува, да се решат, како што има политичка партија Демократски сили на Ромите, ДСР. Значи, ние еднаш неделно се состанува председателството на нашата партија, некогаш во самиот состав, некогаш во проширен состав, кај што ги вклучуваме и младинската организација, општинските организација од Скопје и каде на некој начин бараме решенија за издесување на поголема интеграција генерално кажано на ромската заедница во нашата држава. Меѓутоа, ние ова не го правиме само во структура на нашата политичка партија, ние активно действуваме преку нашите 42 огранока во поголемите општини во државата со наше присуство таму. Разговараме и со градоначалниците, односно структурата на власта во самите општини, како да се изнајдат решенија и можности за максимално подобрување на ромската заедница. Тоа го имаме успеено во неколку општини. Еден пример како треба да се действа во самата општина, нашите општински организации, односно ромската заедница, представува гостивар. По тој пример, по тој урнек, треба да действува сите општински организации. Страната е Панштол, Берш, катро конгресо дешто јубилејно, страната е панш повјаси акате, значи легитимно конгресо, бизо не саве сокиопенске допуне, не саве провокација со биа веси некатар, не саве делегатија, но акава и тало конгресо со корко е дикенле, кобор мануша, кор повја, е најдемократско конгресо, акава и тало. Седме ќе ги на дивете те прасирирам, те са тене не во раководство, те усарива, ја? Да. Со си цел полувам те ќе по Акале Конгресија? Дикава дека магина те електронско вота тоа? Нормално. Акава е демократска транзиција со Авола, со Андвеси Кадам, саркаво електронско подорин, ко Штарберша, со скијаменка спеменувам пеко локално, национално, интернационално либора, значи избора. Аква е тало процесо со тоа бузуралос, ем бут парес, соске, кана ворбинес, ем кана керес бути, ки цело лумија си бут парес. Најакава само либора ки е канчри, ки е пув, аква е ки бут пува.
им кана каволту от шел миле, душел миле вотора, значи ту сан јек зурало манушто, туке аосарибе, биш, миш бине транда миле, шел миле мануша, значи вреди неа нешто. А тутру ту буке си каветот, косијан, сосијан. Дуј беш акавен семинаријада, дуј беш акавен либора, котрито беш кавен национално и интернационално, локално, ем патркола избора, КВП јек бут, децизија бари по 8 априло, кој дуј милете и бишто беш, кавол бут баре дикас агасаве избора те авол, демократско, транзиционно, гласебе електронско. Morate počat good night do kakere na kraju si pomutel internacionalno maskulje, ki Latvija, Odorini, Tumen, soska je gjer bud različno, sam dik je tu pa dao ceo sto procesu. Namaga buteva kjera v soji sar, ko kjerova butiki Latvija, ko kjerova butiko ki si bio Odorino ili ko Normund, odala peske. A men si jam Roma, a men kad naš šanca sari nenge, ќе борби нас ленцар по Одориндо. А ме на дикаса не саво ривали. На дикаса ме проблеми. А ме на прансијам праља. А ме мора кеја вас кек тан по Одориндо. Сар, актуелности, ако те со јахавляри бе, сока дикен ко 2016-то, 2017-то, ки не ви сезоната ро Еурором, ко те со ко Англедер, дуј чонака чива акценти ки актуелно политичко сцена, сар тај машкар јавер о изборија, пало од ваки ренамен ко сако адвеска романо джизипе тај ленгере проблеми. Сар, актуелно нукта, ко те сока да побаро акценти ки емисија Еурором ко вол политика, ки политичко сцена сар актуелно тан кове нели сар сваќелу изборија тај актуелни папано со сака Чипотинопе. Амен какера циклуси таро емисије, таро турли карактерија, сар Рома агер на Рома, емка си кава попаше тава едизутен цар со гандинена о романе политикане партија, нума тај огаджикане политикане партија пално баши о романо проблеми. Пало од вака чива акценти ко изборија, а дали га негде ноември, ко воламе побутер, а савке теме панло со гандинена о романе политичка партија, нумате од изутне активистија околу Алусарима со кол нели Пенджардо ко дешујекто декември 2016 берш. О романе политикане партија која кава дело ко волен исто агјар јека ка агјар побаро котор, а далеа со амека кера серијали таро ленгере интервјуа таро ленгере лидерија, а кате кава објективна, максимално таро сауромане политикане партије, ја околу Мануша саве сока Алусаремпе, Тешај Теджан, ја те прастанко изборија, оленка оволамен интервју олеја, се бе пеа сока дален можност, те вакерен пире активностеа ко некобор нели да кике. Од изутне саве со мангена текерен промена ко Рома, и сите ја сав кокотор, олен деда ко воламен јеке ка јар ленгоро дикива, ем ленгоро внимание те шео Ромате дикен сар ола гандинена пално ки неви ситуација ровенгири. Интелектуација гадже саве со керена бутики романи проблематика, олен деда ко воламен теа кера простор те далеко акала ки емисија Еурором, а далеа со джакана никана на сине о гаджо сар гундинала пану еромендар, секана кеа Марија Авлин вакера е романе политика не партије, ем сока керен, аква фори обишуштар вакти точка мк, ки кедин емисија Еурором, ка лел саве гънди па исилен о експертија, интелектуалција, о гадже, македонција, кораја, теа верајат никубија сочинен ки Македонија пално баше и романи проблематика. Интервјујата и дебате, машкар о ромата е о гадже, коте со ко оламе побаро акценти ко негде од Рига Англедеро Алусариба, а далеа со кана попаше и дизутненге со гандинена о романе политикане партије, активистија невладин организација, тари екрик, сартај о гадже експерти, интелектуалција, гаджикане политикане партија. Јектаро точке, коте со ко вол исто агар ко Еурором, ко воламе ги и социјал. Социјална проблемија ко Рома, джанена сарине кај тај бут актуелна, се бепи ко побутеру мала, сар котор тева кера је ко лендартано, тева кера од центар ки комуна шуторизари, а менка кера парипа, те ше те добина попаш информација о ленцар, ем те денамен конкретни информација, те ше одизутне те джанен со случилна пе пално баши и социјала ки Република Македонија.
социјална мерке коте со буџ рома слабо джанинален, ака на англидеру избора, сарта е пало избора и нејавел гуверменто најверојатно кадел побутер социјална мерке, а мари екипа таро еурором сарта и бишуштар вакти ковол ка слединален константно МКД информација саве социјална мерке пално еро менге сарта ја вераде зутнинге ден дотано ки Република Македонија. Очоролипета е бедотија, ака те ка и керек дебата, коте со и целка Америка натиси кава сад до чоропи бедотија, нума ка кера лафи саршет и кловао латар, саршет архелпе процесија, моделија, о социјално теново сар авго дживди паскоро екзистенција, нума те архелпе модели ја начини ки дебатем, ки дискусија, побутен институцијен сар, ки Македонија, нума те авриал, сар те архелпе можносте и клопе таро акава там. Моделија баши социјална инклузија е ромегири, која кава тан мајбутер акценти качива ко машка дженескер институција ки Република Македонија ова сардикена сарше о ромате интегриненпе, емтециденпе таро акава социјално чипота. Македонска, албанска експертија ки дебата сарше те керопе пробена ко системи, акава јек таро баро джандипе со ако приметиниен Америка чива побаро акценти о систем ки држава сартајте променилпе, ема рома со попаше товен ко адава там. Јектаро шерутне точке коте со пакјава кај побутер терне сартај пурек интересинален, адватано и едукација ко рома, коте со Америка чива јек побаро акценти пално ки акаја тематика, сарджала ленгоро процес и англал, стипендијата е ленгер шукарипа, Коборо стипендије керена шукари па е роменге коборна, коборо терне зависине на таро стипендије или па ка дебатирал пе студентенцар, кобори тано ленге птаро бароджани па јек стипендија терал јек ром, ем сарджала лескоро процеси англа. Дебата машкаро студентија таро етникумија, значи таро сао различна етникумија ка чивален кој јек тане ка дебатирина ко одредена точке пална баши о студентско дживди па ки Република Македонија. Студентско стандарди, истоа гјар коламе ги јек нукта ја точка коте со ка дискутирна ки емисија Еурором. Машкар циклови баскери тематика, ко акава танка ла акценти машкар цикловне со етане рома, нума тај е на рома, емка чивален ки оје кош, ки ек дебата, сар дикено ла о системи, едукација кон системи ки Република Македонија. Пал од вас сар ек тева кера гјар интересно точка коте со тими ангја одлукате ки акаја циклус таро емисија таро Еурором тедикен тано од ова бизнис. Точка бизнис коте со ко Керопе лафи баши о романе бизнисија, конкретно пално на Садеко Скопје, нума тајки Република Македонија, кого романе бизнисија и си и позитивно смисла ленгири емте дален акценти окола со чачудне успешна бизнисија, кија Мари емисија тева керен пиро джандипа себе пеати ден мотивација око ленге, сар керелапе јек чачудно бизниси. Пазари ки шутка исто агар коламиге јектаро точке окуркоки комуна шуторизари кобршај би легализирана пе со значила дава јек тикло бизниси, микро бизниси, кобра дава микро бизниси пално е меркенцата ри агенција за вработување шајте спојнален, шајте легализирен пе, ем шајте дикел пе не само бенефит англал. Сарте легализирано пе о бизнис, а два да исто агјарко во јектаро точке, а дале се ме пеа со побутер невладина организација, сарте институција, родена арка, сарте легализирано пе о бизнис, а ме шајте ова јек пурт, машкара лајнджо, емо рома, те анален попаше, те шајте авен, нели, те мангено коласаве со мангена, те легализирано бизнис. Ковар о рома джанина те керен бутико бизниси, какера јек интересно работилница, тари емисија Еурором коте со Аминка стиминален, кадален можност, нели окола саве со мангена текерина кај бути, те сикронем те ден мотив околенге јаверенге. Едукативно сесија баши букјарнипе, джанела пе кај агенција баши букјарнипе силен, исто агер бут баре мерке пално баши о ромада конкретно и нума тај јавераджијани, а мека чива акценти, а дала сесија со попаше тоа вен ероменцар, емте, нели те сикровен отаре, емте джалпе ленге бут побутер англа. Мерке таро букјарнипе таро рома, джанена пак кај побутер тај кра берша у НДП, агенција баше букјарнипе, сарте ја вера институција и си доста дена мерке ама рома на джаненален, а мен сара емисија Еурором константно ка информирене ромен, па окола саме со мангена товен дело до лендарка дален нели шајде. Па од ова исто агер ко воламе сар точка романе проблемија, актуелно романе проблемија, коте сока сучинепе тај кра ко сакова моменти, пало два невипа ко проблеми, ко систем,
Сарко систем ди келапе романо проблеми, а ме кара ка начина са тева кера дали ко систем ки, ки Република Македонија проблеми да е конкретно баш о рома. Кала исто агјаре лафи керба таро институција, кој се га дален побаро джандипа е институција тева керен пиро джандипе пално баше о романо проблеми, на нума само о рома тева керен проблеми, нума огадже ја институција тева керен, сарчете, а нем децизија решенијете, чиравен пе јате, а нем пе решение е романе проблеменги. Потребата роневе мерке ко аниба децисија, а кава ко интересна точка ко те со амека да маре предлогја, заедно јавер експертенцар, ки е мисе еурором, јавер институција те чивен ко пире точке сарти керопе понодори га пално баши о романо дживдипа. Децизија плани баши интеграција ко харне нукте, значи исто е гјаре, сарти анемпе децизије, декретија, ко тикре точке ко сик времете чинавен пе о романе проблемија ка дискутирена кој емисе Еурором таро побутер профилија Мануша Саро Магјар на Тајгадже емка кана јек неви нево начините шај те дикен јаверада дека тримут дисо те керопе пално ероменда. Сар агуритни точка ко те со ка стара која ке сезона 2016-2017 тано о керутнипе аниба децисија баши легализација ка кера јека нево процеси коте со коволамен директно да фикерива едизијакер шерутненцар таро Скопје, јека ка гјарта и тари Република Македонија, коте со амари екипа Биджала, емка информирна директно и ромен сар аналапе о процеси тари легализација коте со джерна сарне дека тано джи негде дори март 2017-то оберш. Соски о романе дживдипе саде баши Педжардо, дживдинена ко билаче шарти ако кера, значи аквато оно е интересно пучива коте таро, таро социолошко и психолошко аспекти соски о романе дживдинена саде ко асавке шартија, па кеја кај ка, ка ла, таро експертија ла фикериба, сар шај е романи гнди или мисла и промена ко шероте чивала деко ромна не садете дживдино ко не саве би субстандардна дживди паскерек тана нума шајте дживдино и јаверте. Инфраструктура ко Романе Махале, децизија сарте керен пе окера. Исто агјаре джа најде ка најбаро ко торта Ромахале тајно инфраструктурна проблемија, а мен директно со истражувачко карактери ка рода таро комуне, таро невладен организација, таро активистија, сар шаја адавате керопе инфраструктура, ем те архилпер нево модели те поможно пе пално ероменца. Станија баш о Рома тема, ко те се опакјава кај кој интересно буд, сар шај о Ромате доминен стани, пакава кај джанија дека и си бут социјална станија, нума бут хари котор о ероменцар, а мека кера интервју надлежни институцијенцар, тева кера дали о ромалена делотара кава стани или па трибуте керопе дисо јавер. Ем сари јавер, интересно тема која кава точка керутни песи, интеграција ко рома, те дживдинен јавере роменцар хемиме. Дали салди о рома шајте дживдинен ко пумаре махале или термотовен хемиме јавере те кера националности, ако те со дживлеки Македонија, ем агјар те джал ленгоро процеси англа. А калата не од прилика точке ко те со амен ко 2016-2017 беш ка разработи нален. Сар емисија Еурором, ем јеке ка агјар сар тими беш уштар вакти. Англедерте ли паравка и децизија панли баши и методологија и динамика тор емисија ковен секоја дуйтоди сарте секоја штартоди таро дешофтоари, ем ко те со емисија ковен таро дешупанджи ко биш да кикја. Од почетока Шурар Кера сар потенцијална гостија товен президенте таро Романе политика кере партије, активистија, интелектуалција, рома експертија, сарте јавера националностија. Емисија би овола ко дуј котора, коте со јек котор би даја о Романо Джанипе, нума окова котор о гаджо сар мистинала пално баши о Романе проблемија. Од дебатни емисија негде од орика Шурар Керален шуру таро ноември, англедеро Алусариба, коте со ка дебатирнебе панлет ко сакла точки англедер коте со лели липаркиум тумеге. Пало Алусариба, аке емисија Еврором ка следино са очекорија англедер, ем пало изборија, пало дова, акера емисијате континуиринал, а дале социјално точкенцар коте со англедер нели вакергиум. Ове са сте со следингена мен, ака е и прво е мавго емисија, са најавна емисија баше со кадикен таро секоја дуйтоди, тај секоја штартоди.
Сади магаат тева керафт меге, а човен амар емисија ја слединен обишуштар вакти.мк, сардрабари баја гјар видео материалеја, хем јекека гјар секоја тумаро контакти аменцар, кој амари емајл адреса со каби чален, тано адаро амаро зоралипе, ем секу информација тано амаро барвалипе, дешај амен тиранату меге фидбек, ем побутерте дикен амен. А човен аменцар тај джиди кепе, ем овен састе со слединен емисија Евророн.